मेरे सर में दर्द है। मेरे सर में दर्द है। Me duele la cabeza. Me duele la cabeza. मेरे पूरे जिस्म में दर्द है। Me duele todo el cuerpo. Me duele todo el cuerpo. Me duele todo el cuerpo. मेरी कमर में दर्द है। Me duele la espalda. Me duele la espalda. Me duele la espalda. मेरी आँखों में दर्द है। Me duelen los ojos. Me duelen los ojos. Me duelen los ojos. छींकना, estornudar, estornudar, estornudar. मुझे छींक आ रही है। He estado estornudando. He estado estornudando. He estado estornudando. मुझे बुखार है। Tengo fiebre. Tengo fiebre. क्या आपको खांसी है? ¿Tienes tos? क्या आपको खांसी है? ¿Tienes tos? सफ़र करना, viajar. सफ़र करना, viajar. आपको सफ़र करना पसंद है? ¿Te gusta viajar? आपको सफ़र करना पसंद है? ¿Te gusta viajar? ¿Te gusta viajar? कोई मसला नहीं, कितना? No hay problema, ¿cuánto cuesta? No hay problema, ¿cuánto cuesta? मुझे देखने दो, déjame ver. मुझे देखने दो, déjame ver. उसने इसकी इज़्ज़त हासिल की। Ella se ganó su respeto. Ella se ganó su respeto. मुझे एक और कोट चाहिए। Quiero otro abrigo. Quiero otro abrigo. Quiero otro abrigo. वो एक फोटोग्राफर है। Él es un fotógrafo. Él es un fotógrafo. ये बहुत उम्दा है। Eso es excelente. Eso es excelente. Eso es excelente. Brae करम अंदर आए। Entra por favor. Entra por favor. मुझे एक गिलास पानी चाहिए। Quiero un vaso de agua. Quiero un vaso de agua. Quiero un vaso de agua. बैठ जाओ। Siéntate. Siéntate. बैठ जाओ। Siéntate. Siéntate.
आप स्केट कर सकते हैं। puedes patinar, puedes patinar, puedes patinar। आपको फ्लू है। usted tiene la gripe, usted tiene la gripe। मुझे इन दिनों बहुत खांसी आ रही है। he estado tosiendo muchos estos días, he estado tosiendo muchos estos días। कल से, कल से। desde ayer, desde ayer। हाल ही में, recientemente, हाल ही में, recientemente। पिछले कुछ दिनों से, पिछले कुछ दिनों से। por los últimos días, por los últimos días, por los últimos días। मेरे गले में तकलीफ़ है। me duele la garganta, me duele la garganta। आप कैसा महसूस कर रहे हैं? ¿Cómo te sientes? ¿Cómo te sientes? मैं ठीक नहीं हूँ। estoy no bien, estoy no bien। मैं बीमार हूँ। estoy enfermo, estoy enfermo। एलर्जी, alergia, alergia, alergia। खांसी, tos, tos, tos। चक्कर आना, mareo, चक्कर आना, mareo। ज़ुकाम, la gripe, ज़ुकाम, la gripe, la gripe। दर्द, dolor, दर्द, dolor। नींद ना आना, insomnio, insomnio, insomnio। syringe, jeringa, jeringa। थर्मामीटर, termómetro, termómetro, termómetro। गोली, pastilla, pastilla, pastilla। शरबत, jarabe, jarabe, jarabe। पट्टी, बेंदा, बेंदा, बेंदा। पट्टी, tirita, tirita, tirita। मेरे सर में दर्द है। me duele la cabeza,